Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 9, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl cu CDF Kanpetlet in lamzin an khar ruangah mipi an harsa. MDF le CDF Mara CC an kap aw lala. Ralhrang pasarih an thi. Bhamo le Phakan peng do awknak pawl ah ralhrang 30 an thi. Puaifai meithalpi telin ralthuam pawl an lo ngah. Ralhrang lawngrual pawl Ṭhichai peng sung an feh lai ih bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 12 an thi. Puanphiu peng sung hmunram na ri lut Kawl ralhrang pawl in mipi menmen mi pakua an that. Thlakhat sungah ralhrang kut tuarin nunau 73 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CDF Kanpetlet in lamzin an khar ruangah mipi an harsa. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng le Makui ramṭhen pehtlaih awknak motor lamzinpi pawl an khar ruangah dai hmunram um mipi pawl in damlo caan ah buainak an ton thu hmunram um pawl in an sim. Tulaifang dai hmunram um kum upa lam le nauhak pawl khuasik in an na ih sizung sikhan panpi dingin CDF Kanpetlet lam in rallam dinhmun ruangah lamzin pawl an khar ih buainak tong rero an si. Tulaifang dai hmunram ah kum upa lam le nauhak pawl hi khuasik in an na rero nain sizung sikhan feh dingin CDF Kanpetlet lam in Makui ramṭhen Saw lamzinpi an khar ruangah harsatnak kan tong ih damlo thil thu ahcun lamzin ong hai sehla kan duh, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Dai hmunram hi Rakhine lamah an piaw thei ko nain ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak ruangah an feh ngam lo. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hlan ahcun dai hmunram hi sumdawnnak le damlo caan ahcun Rakhine lam an pan ringring nain ralhrang in rampi thuneihnak an lon hnu ihsi cun Makui ramṭhen lam an pan ringring thlang, tiah khuami pawl in an sim. MDF le CDF Mara CC an kap aw lala. Chin ramkulh Thantlang peng Fartlang khua kiang ih um hmunkhuar MDF pawl cu September ni 8 zinglam nazi 11 hrawng ihsin CDF Mara CC ralkap pawl in hmunram an rak nor ruangah minit 20 hrawng an kap aw tiin hmunram um pawl in an sim. Do awknak sungah CC ralkap pawl in bom an pal ngah ih tampi in hriamhma an tuar. An kah ngahmi khal tampi an um ih luhsam mang loin an tlansia thluh hngal. MDF pawl in an do awknak hmun hmunram thianfainak an tuah ih CC ralkap pawl ih thisen kai thuamhnaw pawl tam tuk an hmu, tiah rinsan tlak thuthang hram in a sim. Tuiṭum do awknak ahcun CC ralkap pawl in an hman ṭheumi drone bom pawl MDF lam in an kai ngah ṭheu ruangah drone an hmang ngam lo. CNA CC ralkap pawl hin Hakha le Thantlang ih um ralhrang pawl cu an vul khiaukhi men ih do duh nawn loin CB ralkap pawl ih Tidim khuapi lak operation an hnaihnok tlunah ralkap kawngsil hrang CB sungtel pawl an kahsak rero men, tiah thuthang hram cun a sim. CDF Mara ṭuanvo neitu cun tuini sun nazi 12 in zanlam nazi 3 tiang hrawng kha Fartlang khua kiangah CDF Mara le MDF AA ṭangrual pawl karlak kah awknak suak lala ih MDF le AA lam thi le hliam tuar an um. MDF le AA in dung an sip duh lo ruangah CDF Mara in hmunram kan va nor ih kah awknak suak a si, tiah CDF Mara ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang pasarih an thi. Makui ramṭhen Pakhuku pengah hmunram na ri lut Kawl ralhrang pawl ni hnih an rak donak ah ralhrang pasarih an thi, tiah Pakhuku peng Pakapha ṭuanvo neitu Bu Mui Hau in a sim. September ni 6 zinglam nazi 9 hrawngah Pakhuku hrambun Division 101 ihsi ra pok hmunram nor ralhrang pawl cu Bungkan Biusawṭhi khua an luh lai ah mipi ralkap pawl in rocket panga in an rak kap. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih Kawl ralhrang lam khal in hriamhreipi in an rak kap ve nain tualsung hriamkai pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Tuizing ah Division 101 ihsi ra pok Kawl ralhrang pawl Ano Bungkan Biusawṭhi khua an thlen lai ah kan nau le pawl in rocket panga in an va kap. Ralhrang lam khal in hriamhreipi in an rak kap ve nain nau le pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ni 6 ni khalah ralhrang pasarih an thi tiin sunglam thuthup kan thei, tiah Bu Mui Hau cun a sim. Cutivek thotho in September ni 7 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawng khalah Ano Bungkan Biusawṭhi khua ih thleng Kawl ralhrang pawl cu Bungkan khualu lamah hmunram nor dingin minung an pungkhawm lai ah Mipi ralkap pawl in rocket panga in an kap sal ih hi ṭum khalah ralhrang pariat in hriamhma an tuar. Hi raldonak cu Pakhuku peng Pakapha Battalion 1, Pakhuku peng Pakapha Pukpi Battalion, Cobra 1 le Burma Revolution Ranger pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Bamaw le Phakan peng do awknak pawl ah ralhrang 30 an thi, puaifai meithalpi telin ralthuam pawl an long ngah. Kachin ramkulh Bamaw khuapi le Phakan peng pawl ah KIA ṭangrual le ralkap kawngsil karlak do awknak sosang ih Bamaw khuapi do awknak sungah Kawl ralhrang kut sung ihsin KIA ṭangrual pawl in puaifai meithalpi telin meithal le cerek pawl an long ngah, tiah Kachin thuthang hram in a sim. Tuihni ah Bamaw hrambun Tank Battalion le Khalaya 236 Battalion lamah nasa tein an kap aw. Kawl ralhrang lam ihsin tampi an thi. Cun Kawl ralhrang kut sung ihsin puaifai meithalpi khal an long ngah, cerek pawl khal tampi an long ngah, tiah thuthang hram cun a sim. Ralkap kawngsil ih Tank Battalion le Khalaya 236 Battalion hi a hlan ihsin KIA ṭangrual pawl in an laksak ngah zo ih August thla ihsi khan ralkap kawngsil lam in hmunram an rak nor ruangah kap aw ciamco an si. Bamaw do awknak ih an lon ngahmi ralthuam pawl ah puaifai meithalpi zun khat, 14 puaifai meithalpi zun khat le a cerek tam tuk an long ngah. Cun Phakan peng khalah September ni 7 le ni 8 pawl ah do awknak sosang tiin thuthang hram cun a sim. Phakan peng ah mani zing ihsin an kap aw ih tuihsun khalah an kap aw rero lai. Phakan peng Sancuai khua le Mawtawng lamah an kap aw. Kawl ralhrang lam ihsin minung 30 hrawng an thi ih hriamhma ngah khal an tam, tiah thuthang hram cun a sim. Ralhrang lawngrual pawl Ṭhicaih peng sung an feh lai ih bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 12 an thi. Ralhrang lawngrual pawl in Ṭhicaih peng sung an kan lai ah kilhimnak laksaktu ralhrang vanzam in mipi umnak hmui bat in bom a thlak hrim ruangah mipi menmen mi 12 an thi ih mi 30 hrawng hriamhma ngah an um, tiah Ṭhicaih peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. Bamaw ihsin ra tlung ralhrang lawngrual pawl cu September ni 7 ah khan Ṭhicaih peng sung an thleng ih kilhimnak laksaktu Waiṭhual vanzam le hriamhreipi hmangin mipi umnak an kap. Ralhrang lawngrual pawl hi zohman in kan do lo nain Waiṭhual vanzam in bom an thlak hrim thotho. Bom puak ah Ṭhicaih peng Mawngkung khua ihsin minung panga, Ceuhmawh khua ihsin minung pahnih, Bukan khua ihsin minung pathum le Waici khua ihsin minung pahnih, an zaten minung 12 an thi. Minung 30 hrawng in hriamhma an ngah ih mi 10 cu ngaihtuah um zet an si. Ralkap kawngsil in mipi pawl bat hrim in raldonak an fehpi ringringmi hi an ṭihhrut tuk ruangah a si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Tufang hi leilam khalah ralkap kawngsil in Ṭhicaih khuapi telin Sakai ramṭhen le Kachin ramkulh ramri tluan pawl ah hmunram nor dingin timtuahnak an nei rero, tiah hmunram um pawl in an sim. Puanphiu peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl in mipi menmen mi pakua an that. Makui ramṭhen Puanphiu peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl in mipi menmen mi pakua an kai ih tuksumza in an that, tiah Puanphiu peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 3 ihsin Puanphiu khuapi sung ih umhmun khua ralkap kawngsil ih Khalaya 10 Battalion ihsin Kawl ralhrang le Biusawṭhi cawrawi mipum 150 rual lai in Puanphiu peng sung khuate pawl ah hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cun September ni 3 ah Macisu khua ihsin mi pahnih le khuadang ihsin mi pakhat an kai ih tuksumza in an that. An ruang pawl khal Li Ingsu khua kiang ih tikua sungah an rak hlon. September ni 6 ah khan Kawl ralhrang pawl in Kani khua, Made khua, Made Kung khua le Ingkung khua ti pawl ihsin mipi menmen mi 12 an kai ih bom kammi an palter. Bom puak ah mi panga an thi hngal ih a dang mi paruk in hriamhma an tuar. Cutivek thotho in cuih ni thotho ah Kawl ralhrang pawl in Made khua ihsin Kutura kum 40 mi an kai sal ih tower ban ah hridai in an ṭen hnu a lu an kap parh. Hi ralhrang pawl ruangah tu hi Macisu khua, Li Ingsu khua, Phalancin khua, Sedaw khua, Ukphu khua, Tanat Ua khua, Ṭhanṭawci khua, Ṭhupau khua, Ngiaungpinwai khua, Inkung khua, Kani khua, Made khua, Made Kung khua, Piṭawcawng Kung khua le Ṭhingai khua ti pawl ihsin tualsung mipi 20,000 lenglo cu hmun himnak ah an tlan. Tu ahcun Kawl ralhrang pawl cu Saku khuapi ih Khalaya 10 battalion ah dung an sip zo, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Thlakhat sungah ralhrang kut tuar in nunau 73 an thi. Kan dung August thla sungah Kawl ralhrang kut tuar in Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin nunau 73 an thi ih hriamhma ngah 80 an um, tiah Myanmar minu pawlkom BWU in September ni 8 ah thu an suah. Annih pawl hi ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak, ralthuampi kahnak le hmunram an nor lai ih an thahmi pawl an si. Ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak ruangah nunau 54 an thi ih ralthuampi an kah hrim ruangah nunau pasarih, an kah ih an thahmi nunau pariat, an urthatmi nunau pathum le pawngsual hnu ih an thahmi nunau pakhat an si. An lakah kum 18 hnuai lam nunau nauhak minung 14 khal an tel. Ralhrang kut tuar in nunnak liamtu pawl lak ihsin Manli ramṭhen ah mithi an tam bik ih minung 27 an thi. A sangtu cu Makui ramṭhen a si ih minung 14 an thi. A dang pawl cu Karenni ramkulh ah minung pariat, Sakai ramṭhen le Rakhai ramkulh ah minung pasarih veve, Paku ramṭhen le Kachin ramkulh ah minung pali veve, Tanintai ramṭhen le Shan ramkulh ah minung pakhat veve an si. Cuih tlunah vanzam bom thlaknak in nunau 54 in hriamhma an tuar ih ralthuampi ruangah minung 22 le an pawngsual ruangah minung pali in hriamhma an ngah, tiah BWU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.